Welcome to KBM Review. Nyngkong eh nga kwah ban ai khublei kyrpang ya phi baroh ki subscriber kiba la ai jingkyrshan ya kane ka channel ka jong ngi. Lok ki jor waroh. Dap da ka jingsñiawkmen kawa khraw ynne ka sngi, iwa kyrpang tam duh neibynta ki khon ka yong nga. Na waroh ki sngi ki por kiwa da dep, ynne ka sngi toh kawa khraw tam, kawa kmen tam hei jingim yong nga, neibynta ka birthday ka khon ka yong nga. Kani ka khon toh ka khon samen ka thai, ka khon ka maya tam duh. Le khon. Hachwa u ah ya uni u cake, em iwi wa kwah u khana. Itæ toh u pynsñiaw wa hakhmat i yong phi, iwa nga em mo uwi u bru wa da jied kyrpang o neibynta ka khon ka yong nga. Iwa da buhrieh o la chi kattu ya ka khon. Tæ myntu heini u pynsñiaw o ki u bru yong ka toh u Utæ toh u Tæ toh u Yowanme. Khublei dia. Him khon dore, ha na u dukat. Pyntun chwa ha u maya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lok wa maya ro, sñiaw phi, kamon ong pa nga tu. Kamon ong u, pyntun u maya tam yong nga. Tæ toh u maya tam mo, u Kermi. Ileh ri wan ka, kam yow ni maya pho. Kam yow ni nongkhrong maya pho. Ileh la klam beit sa phi u Kermi. Pa, ham klam beit re. Nga da heh o, da tip yow je, da man u bru maya. Lada em tang o, ngam im de jini pyrthai. Phi tip phi, u Kermi, doi bynta ya nga, siat u ki siat. Tæ toh i kam yow o, toh de dor su yow o. Jooh yoh Kermi, por sngi kha ki bru. Mama, ngam tip o, hadooh ani jia. Me sumar bha u khon me. Ngam em pha u lima ya u khon no pha u ye ka. Kam phi chau. Ham yoh tin yoh song ni ha yung. Kaman ong me, u khi ha yong me teman ksau e. Am jooh ba makna yong phi, dei khi ya. Pelai khon. Pelai. Pelai ham da u Kermi. Pelai, pelai, pelai papa, pelai ham da u Kermi. Pelai, pelai, pelai papa. Pelai. Dei mih phi, ham jooh yoh luti u yoh phi chong, hini kam ksau. U mih i, tangwa sñiawbha ma, ham ong i, ki ksau. Yom ki phan. Phi khon lai. Kermi, yaw nga lai lang. Chooh. Lait pa. Chooh pa nga lai u Kermi. Le pham boi lai de pha. Kammon u yoh phi me? Ti liwan pho. Tip pa bajat, pa lo yap, nga lo yap. Neibynta yong me, nga hun lo yap. Toh hi dooh nga wan. O, da phi kong, chong. Kyrmi, ham sñiawphiar wa jia nin. Wa toh u pa kyrwan kawa 110. Man sñiawthooh de u tang u ya klam. Wa toh wa em jingsñiaw de u ya kiwa duk. Paralok ba ieit, lada phi ya itynnad ya ki program kiba ngi ya pyni hangne, nga kyrpad joor ya phi ba phin ya ai ka jingkyrshan kaba pura ka jong phi da kaba like bad share ya kane. Ngin sa yachem biang ha kawei pat ka episode. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.